Bambi perdu et retrouvé. Bonjour Bambi, dit Pampan. Il fait très beau, c'est un temps idéal pour se promener. Pampan va trouver la maman de Bambi. S'il vous plaît, dit-il, pouvons-nous aller jouer dans la forêt? Oui, mais sans trop vous éloigner de la maison, car vous risqueriez de vous perdre. Viens vite, Pampan, crie Bambi. Nous allons bien nous amuser. Cours, Bambi, répond Pampan. Déjà, ils ont oublié ce que leur a dit la maman de Bambi. Ils quittent le sentier et partent dans les bois. Les voilà sur la colline. Que voient-ils? Deux oursons qui escaladent un arbre. Les ours sont de bons grimpeurs. Leurs pattes ont des griffes comme celles des chats. Tout près de Pampan et de Bambi s'est perché un oiseau. « Si j'avais des ailes, dit Pampan, je pourrais voler, courir après les nuages et les rattraper. »« Oh, dit l'oiseau, tu aurais l'air malin. Imagine deux ailes sur le dos d'un lapin. » Nous voilà bien loin, pleure Bambi. Dis-moi, Pampan, si nous étions perdus. Ne t'inquiète pas, répond Pampan. Je te promets que je saurai me retrouver. Laisse-moi faire. Bambi se penche pour respirer une rose rose quand une chose jaune sur son nez se pose. « Es-tu un oiseau? » demande Bambi. La chose dit « Non, appelle-moi plutôt gentil papillon. » Et en agitant ses ailes, le gentil papillon s'envole. Bambi gambade dans les fleurs sauvages. Un animal noir et blanc lève brusquement la tête. « Oh !» s'écrie Bambi. « Une fleur que je n'ai jamais vue. Noire et blanche, avec des oreilles et un nez pointu. » Pampan lui dit en riant. « Bambi, mets tes lunettes, tu ne reconnais pas Fleur la moufette? »« Bonjour Fleur, dit Bambi, ravi de te rencontrer. »« Faisons la course, dit Fleur, je suis sûre de gagner. »« Tu es sotte, dit Pampan, arrête de te vanter, nous courons très vite, toi tu sais seulement marcher. » Un peu plus tard, ils s'arrêtent dans un sous-bois. « Nous sommes perdus, dit Bambi. J'ai peur, pas toi? »« Nous avons beaucoup d'amis dans la forêt, dit Pampan. Demandons-leur de nous aider. » Il s'approche des bourdons qui butinent et crient « Hé, bonsoir !» aux opossums et aux renards. Il salue les oiseaux bavards, la souris des champs et l'oiseau plongeur, les grosses fourmis, les porcs-épics gris, les hiboux songeurs et les ratons laveurs. « Opossum, crie-t-il, par où faut-il aller? » Pendu par la queue, l'opossum ne fait que ronfler. Le bourdon a bourdonné, la fourmi s'est affairée, l'oiseau plongeur a caqueté, le hibou a ululé. « Le hibou est savant, leur dit la souris. Demandez-lui gentiment son avis. » Bambi parle poliment au hibou grognon. Le hibou conseille sur un ton bougon. « Oh, va jusqu'au lac, mon fils, toujours tout droit. Là, tu trouveras un chemin pour rentrer chez toi. Mais cours vite, car la nuit va tomber et tu devras dormir dans la forêt. » Remerciant le sage hibou, les deux amis détalent au plus vite pour rentrer avant la nuit. Une taupe qui sort de son trou les arrête. Pampan ne l'a pas vue et lui saute sur la tête. Bambi se penche vers la taupe. « Excuse-nous, dit-il, ce n'est pas notre faute. Et peut-être peux-tu nous dire si nous suivons le chemin qui conduit au lac? » La taupe essuie ses moustaches, cligne des yeux et vite se cache sans répondre aux curieux.
Un écureuil bondit alors du haut d'une branche et dit « Je peux vous le dire, vous ne vous trompez pas de chemin, de sentier, si vous vous laissez guider par vos oreilles. » Et comme s'il n'avait pas une seconde à lui, il saisit un gland et s'enfuit. Bambi et Pampan se laissent guider par les bruits. Voici le lac. L'écureuil ne les a pas trompés. Près du lac vole un canard. Une bête verte est posée sur un nénuphar. « Qui es-tu » demande Bambi. La bête saute sur le bord et dit « Je suis une grenouille. »« Nous sommes perdus, » dit Bambi. « Aide-nous. »« Couac, couac, » dit la grenouille. Puis elle se tait. La grenouille et sa famille, ses cousins, ses fils et ses filles, bondissent et sautent dans l'eau. Ils sont des centaines sur le bord du lac. Ils crient « Couac, couac ». Ils sautent dans les flaques. À ce moment, une petite loutre s'approche de Bambi et lui montre comment glisser sans se fatiguer. « J'aimerais rester avec vous, » murmure Bambi. « Vous êtes si gentille, mais il est tard et nous sommes perdus. Sauriez-vous par hasard comment nous pourrions rentrer avant la nuit? »« Bien sûr, » dit la loutre. « C'est simple comme bonjour. Suivez le ruisseau et vous arriverez bientôt. » Bambi au galop et Pampan à grands bonds se dépêchent sur le chemin de la maison. Les poissons nagent et les encouragent. « Bravo Bambi, tu vas bientôt retrouver ta maman. » À la maison, sa maman s'était inquiétée. Maintenant, elle embrasse Bambi rassurée. « Nous étions vraiment perdus, » dit Bambi. « Je croyais que je ne reverrais jamais mon lit. » Pampan dit « Tu es un bétail, un bébé. Je t'avais dit que je te ramènerais. » Cette nuit-là, dans sa maison des bois, Bambi rêve et chantonne en dormant. Poisson nage, loutre glisse, ours grimpe, oiseau vole, moufette ne fait que marcher, mais la grenouille sait sauter, et même elle bondit, comme Pampan qui est mon ami.